Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorar muúntu kessú kúcir hotá loiyóre aiccí. Age Allar cúkuriya, yar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aziya tarík óilde 10 tarík, 8 mac, 2025. Aziyar video yián no thani saiba, sai baade share goriba, beci beci gori gori. Kiyá iín koumottú zana foribó, ar sina foribó. Golot ar de sóiyire onora forok gori nizottú añáre cíkai diba. Añí no zani de manúic, no zani de maincóre cíkai diba. Foila cúrut onorar hañsé ekkán request. Tóile aziya dui tin din ór añí uggúa Facebook page or mazé ekkán foto dekír, nekab baindá fañs zonor átor mazé fañssúa misail. Uggúa logo dekír de, Allar pak Kuran uggúa meilla, endilla uggúa logo dekír, íbar mazé dahá zadde Islami mahaz. Añára Rohingyar Islamor nam diyóre Islamor, Islami mahaz koumor hókolla ham goríbo hoódde, endilla uggúa Islami mahaz. Ítara macállah bála ham goríbo de yián dahá zar, bála ham goríbo de yián dahá zar. Ítara zehón nize baze misail toiyar goríyore, fura online or mazé misail dóriyore boi faijje, tiyai faijje, tará no ki ham goróya. Añára beggúne faille, zodi sóiyi óile dua goríyum, ar sóiyi no óile hoor no tulí galali goijjum. Kiyá koume duha háite háite ar koumottú bordac no óiyer. Tóile añí Islami mahazor bútore añí eddúr zani de, añí taakid goijjí de ér bútore, cúde uggúa morotfua asé bóli hoiyé de fúinni, ar gún beggún maiyafuain. Añára Rohingya koumor bútore maiyafuain jihádot zane, maiyafuain jihádot zane, ek lombor sual, no za. Uggúa morotfua asé hoiyé de fúinni, íbar namó no hoi, abar íbare beggúne giya goríba. Tóile endilla Islami mahazor bútottu Islami mahazor logo di, íba uggúa gurufor logo diyóre, aziya añáráre dahádde misail. Tóile plastic loiyóre misail ín banaiyóre ódode gura fuainde kéla. Endilla misail ókkol añáráre dahá. Tóile tará ki ham goróya? Náki ham goróya no? Aziya ítarattún, ítara elóm fori beggún alem ulama boinné de, ehón Islami mahaz nam diyé de. Tóile endilla Islami mahaz nam ze namor, en ham tarár dilot, tarár zehénor mazé asé né? Maa bóinaindóre eéngorí lut goijjé de, maa bóinaindór ijjot loiyóre, musolmanor maiyafuaindór ijjot loiyóre eéngorí futbol kélaiyé de, taráttu asé né? Tará Arkanor zobinor mazé giíl né? Zaibolla saiyé né? Añí ek lombor mazé añárar koumottún añí yián fusár loiddi. Kiyólla? Fusár no loitam, 10 zonor ze goti, añár e goti ók, en hoiyóre tákitam. Añár maa bafe añáre cíkka yián no de. Hók ziyán dekíbi, yián ma torore fáñci aiyók, ziyól aiyók, tui yiánoré tuli dóribi. Yián ekkán añár maa bafor nicót. Añáre 10 mac 10 din feçot loi raikké de maa baf. Duk mehénnot gorí hábaiye de endilla maa baf. Endilla maa bafor addoc raikkí de añí. Hókolla, hók ziyán dekíyum, yiánor uore añí así. Tóile nahókor uore añí yiánor fisali así. Tóile aziya Islami mahazor maincé, ín óito fare nekab zehón baindé, ín maiyafuain. Fañssúa maiyafuaye, fañssúa mizail, plastikor mizail loiyóre Facebook page or mazé tulí dórijje. Ítara ki Facebook page or mazé larái goríbo de niki? Eé? Larái goríya de né? Beçainottún mosoitor mazé uggúa luça no tákile mottor ene dec bidecor mazé tilifón maribó. Luça zodi hom óile mottor, luçar baza di tilifón maribó. Luça 10 cólla thiañ dile, entu duwá eçe luça kini di, argún tarár zefot dóribo, lamba zefot. Endilla uggúa Islami mahaz. Tóile tará yó Arkanor zobinor mazé bóle jihad goríbolla mizail toiyar gorér, hátiyar toiyar gorér. Hátiyar banaite añí Islami mahazor ziín niki manúic ókkol asó, taráttu añí fusár loiddi. Hátiyar banaite ki ki lage? Hátiyar loi keén goré de? Hátiyar banaite ki gorá foré de? Ki áte banai fare beggún? Náki eçe mecin ogaira lage? Asé né tuáñrattún? Ar kinibolla thiañ asé né? Ar mecin kini faille tuáñrar beçiaindóttu ehón hone dibo? Tuáñrar áte ma beçiain no tákibo? Uçain, koumoré ekkána duha ín noiddo. Hotá buzí faijjó né? Koumoré duha dite dite tuáñra duha tinno gurufe koumoré duha dite dite koum ek koum ottu céc ói giyói. Eçé añárar koumor bútor sairgúa guruf dahá za. Lougú loi loi RSO, ARSA, Islami Mahaz, RA, endilla sairgúa guruf dahá za. Mane, tuáñra sairó gurufore añí yián hoiyóm. Eçé bútore ze niki moidanor mazé ham gorí faribá, forók no gorí, hala ranga forók no gorí ore, ettefakor sáte ze niki ham gorí faribá, íte koumor muúntu tíyai faribá. Ar zodi koumoré duha dóde zodi óile, aziya ARSA buliyó no saijjum, RSO buliyó no saijjum, Islami Mahaz buliyó no saijjum, ARA buliyó no saijjum. Añára Ruáingga koume, añára Ruáingga koume honókiyóre sári no diyum. Kiyá? Ruáingga koume moidan salaibó. Tuáñra moidanor mazé ham goróiya, sóiya ham goróiya, añáráttu lagedde. Ar moidanor mazé ham goróre, moidan yíanor mazé ham goríbolla bani honnúa, yíanor mazé mehénnot hone goijjé, kucíc hone goijjé, eddúrot hone ainné. Íbaré yó zodi onora ossé zodi fidhdhódde zodi óile, ettór mazé yó koume zani faribó, mogor ettór mazé yó honíkiyóre Ruáingga koume fátta no dibó, eri no dibó. Ruáingga koume uñth hoilé uñth, sit hoilé sit. Ei Ruáingga koum ehón oti salak óigiyoi. Ruáingga koum ehón gúmot nái. Kiyá? Onorá zehón zan loiya toiyar óiyo, onoráre absent goijjé dé. Onorá zehón zan dibolla toiyar óiyo, Ruáingga koume onorár zorulotoré fura goríbolla tíaiyé dé. Tóile endilla zorurot fura gorí di baade yó zodi onorár bútore zodi enkelab, fitorot, iín zodi hóraf zodi tákedde zodi óile, honó nobafore eri ditam no. Yián onoráre bar bar, bar bar ehón noiya noiya mesej iín onoráre diya zadde. Añára sairi, zeén niki oinno oinno decót, añárar decór mazé CC camera nái. Oinno oinno decór mazé CC camera asé. CC camerattú zeén niki uggúa bose hamola ókkole ham gorér né no gorér, górot boi tákiyóre sar. Añára yó Ruáingga koum ehón ziíne niki moidan salaibólla, moidan salar, ar moidanolla mehénnot gorér, iíne yó ódode fottí muda muda endilla CC camera boóiye fán gorí, endilla gorí añára sai. Mogor onorá moidan salaiya ókkolore honó hálotot endilla dile duk fán hotá no hoibá. Ar onoráre moidan salaiya ókkole honódin honó hálotor mazé dile duk fán hotá no hoibó. Moidan salaiya ókkole moidan salai baade onoráre fúlor mala dibolla entezarot asé dé fura Ruáingga koum. Fura Ruáingga koume tuáñralla fulor mala loiyóre boi roiyé dé. Ze niki Ruáingga koumolla jane male moidanor mazé ham goríba. Iínoré engori engori fulor mala dibolla entezar gorí roiyé dé. Onoráttu endilla fulor mala ze taráttu lager, arzu tamanna ze taráttu lager, cóhidi fulor mala Ruáingga koumor ze taráttu lager, ítara sóiyi báfe ekin ekelasor sáte ze banoni, ze bani, ze toiyari, ítare só, ítar muhábbot loi, ítare loi, onorá ze niki moidanor mazé ham gorí faribá, ítarare añára Ruáingga koume matár taj buli hoiyóre mani loiyum. Mogor éçe bútot zodi honó ekkán unnú sadde bicói loi no solibó, añára Ruáingga koume ódode banaiyó fari, hótomo gorí fari. Fura Ruáingga koum ibáye házar házar tonzim banai fare, abar házar házar tonzim kiliyar gorí hótom gorí fare. Ei, tuáñra añáráre moidani ham goróiya buli hoó hoi, Islami Mahaz, ARSU, ARA, ARSA, añáráre honíkka dúha di no faribo. Eçé bútore ARSA tonzim eggúa óiye baade Arkanor zobinor mazé ham goríbolla tíaiyó no faribó, ar tíai noó tíaibó. Kiyólla? ARSA tonzim ibár mazé kessú mukóles maincé e bani yián goijjé, toiyari yián goijjé, mehénnot yián goijjé. Aziya ibár bútore zodi dile duk faileyó, íba zodi hoctó faileyó, mogor íbar adob ahalak kessú Ruáingga koumor nojuwan ókkole, ARSAr fóuji ókkole raikké aijjó. Aijjó foijjonto raikké. Etolla ítara, zetará niki amiror obaiddo noóibo, ítara ham gorí faribó. Ze honó maincé, ze honó fóujiye amiror etaat manibó, amiror etaat manile, amiror etaat mozin solile, manúic ín successful óibo. Te etolla mor báiyain, dec bidecor mazé moidani ham goróiya ókkol, moidanor mazé, moidanor zorurot fura goróiya ókkol, fissá no zaiyó, muúmikká zaat táiba. Kiyólla? Añára onorá sóge dekíyum, moidanor mazé ham gorér né no gorér. Añára onorá dekíyum, ze manúiccúa, ze amirgúa aziya añára onorálla bóli bou fua nizor kúci aiyéci beggún kurbani goríyoré Arkanor zobinor mazé mehénnot gorí, aziya añára gulail maribó, gulail mari no faridde, gulail mari no zanidde, endilla maincóre aziya hátiyar dóri Mog mara cíkaiyé, mora cíkaiyé. Manúic íbar etaat loiyóre, añára beggúne íbar háddof loiyóre, soliyóre, beggúne dec bidecor mazé zeduggúne niki añára moidanor kucíc goríyum, moidan salaibólla kucíc goríyum, íine ek zora bóruddua fissá no zaiba, e amir íbar hátere. Amir íbaye zodi duk fai faille, añára ká duk fai no faittám? Amir íbaye zodi duk bordac gorí faille, añára ká bordac gorí no faittám? Íbaye zodi dhoilla bodhoilla hórkot ókkol bordac goríyoré sóli faille, añára ká sóli no faittám? Yiánoré añára fottí ekzonor dilor mazé rakí. Ar edún dhoilla bodhoilla tonzim ziín niki Bangladecor mazé tákiyoré, Bangladecor zongolor hañsat zai zaiyóre bidiyo ogaira goríbo, ar felastikor melastikor sur saman hodin daháiyoré fothó ogaira maribó, iínoré añára accept no goijjúm. Añára zetará niki sóiya ham goróiya asé, iínoré be ham goríyum, buzíyum de, ham goróiya. Ki añárar maa boinainde guzori guzori háñdi háñdi bidiyo lamail de. Añárar murubbi ókkole soli no faredde, lori no faredde, endilla murubbi ókkole guzori guzori hándil de, iín añárattú monot asé. Aziya etolla añára dec bidecor mazé kurbani gorídde, añárar maa boinain íinolla, añárar murubbi íinolla. E murubbi íinolla, e maa boinain íinolla. Zodi hókkororé tákiyoré, zodi ziyól háça foré, mone buzíbo. Mori gilé goi, mone buzíbo. Etolla hoidde mor báiyain ókkol, mor baf ókkol, mor egana uccí ókkol, mor aijja faijja ókkol. Fottí ekzonoré hotá yián hoómodde. Kiyá añára onora moidan saloiyá ókkol honó hálot mazé fissá no zaiyum. Añára zodi ek zorabot zodi moidan zodi salar mazé zodi unnúic bic bec kom gorí de zodi óile, ot lori zaiboi. Beggún onorar bútor, añárar bútor. Óre jan doiya, jan dibolla tíaiyé de ítarar honó kessú no. Ítarar zorurot zodi ek zorabot zodi bec kom óile, honó hálotor mazé añára muúmikká zai no faijjum. Acá gorí de beggúne buzí faijjí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya video ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol.